Mai te ʻōmuaraʻa o te ʻāvaʻe Titema, tē tere noa ra te mau pahī uta Farēti i te Taʻamotu Tuamotu mā. Muri mai iā Maris Stella, te pahī Dory tei uta e pae tane māʻa nō te ʻōroʻa Noera i te nūnaʻa nō Manihi. Te māʻa hotu, te māʻa tupu, te mau ʻīnaʻi faʻatoʻetoʻehia e tae noa atu i te māʻa punu, mau māʻa tei ʻōperehia i roto i nā fare toa e maha o teie motu. I te pae pātoʻerau iā Manihi, te pahī Mareva Nui teie e huri nei tāna Farēti i te uāhu nō Fakarava. Tā te nūnaʻa i tāpapa atu nō te hoʻo i te mau ʻāfata ʻīnaʻi nō teie mau ʻōroʻa, ʻāreʻa te mau hōtēra ʻutuāfare, te mau faʻanehenehe tā rātou tumu rāʻau Noera tā rātou i tiʻi mai. Nā niʻa i te pahī, fānaʻo mātou, nō niʻa i e toru pahī. E tē vai ra tātou ʻAranui, tē haere mai ra iā mātou. Tē vai ra tātou te tahi mau taeaʻe tō mātou faʻaea Papeʻete. Nā rātou e Farēti mai te māʻa nā niʻa i ʻAranui. Te maha o te pahī. Mea faufaʻa roa te pahī nō Fakarava, surtout nō peʻau, nō pahī taime nō te māʻa, ā? Nō te hiʻa. Teie te tere hopeʻa o te Mareva Nui i Fakarava. 10 tane Farēti tāna i uta atu, mai te ʻiʻo puaʻa, te haʻuti nā te tamariʻi nō teie ihoā mau ʻōroʻa hopeʻa matahiti. I te ʻōmuaraʻa o te ʻāvaʻe Tenuare teie pahī e hoʻi ai i Fakarava, te Maris Stella 3 tiaʻihia i te mau mahana, te pahī hopeʻa tē tīpae atu i te motu nō Tuamotu.